Magrosaryu tana pu. O Queen of peerless majesty, Maria, the glorious Queen of victory, Maria. Woe to thee, subjected lands, even the foe who give their thanks. Oh, help us struggle and live in battle, in death and life, in every strife, Maria. O Queen of peerless majesty, Maria, the glorious Queen of victory, Maria. Woe to thee, subjected lands, even the foe who give their thanks. Oh, help us struggle and live in battle, in death and life, in every strife, Maria. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait ya kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie, at king bie alang angga. Amen. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, manibat king kamumulan, ngeni't mangga man king alang angga. Amen. Ave. Ding misterios a kekatamu pung pigunaman, apin ding misterios king tula. Ing mumunang misterio, ing pamikatawan nang tau ning Anak ning Dios. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, manibat king kamumulan, ngeni't mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api na ning infierno, yuli mo sa pu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. Maligayang San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Santo Cristo del Perdon. Pakaluluan mu kami. Ing kaduang misteryo king tula, ing pamandalu ning kakamal-kamalan a Birhen. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, king Espiritu Santo. Antimo ing sadya ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api na ning infierno, iuli mo sa pu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. Maligayang San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Santo Cristo del Perdon. Pakaluluan mu kami. Ing katlung misteryo king tula, ing pangabait nang Jesucristong Ginu tamu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, manibat king kamumulan, ngeni't mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api na ning infierno. Iuli mo sa pu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. Maligayang San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arkanghel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Santo Cristo del Perdon. Pakaluluan mu kami. Divino Sagrario, nuestras glorias cantaremos del Rosario. Ing kapat a misteryo king tula, ing pangadaun nang Jesucristo king templo. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api na ning infierno. Iuli mo sa pu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na itang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. Maligayang San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Santo Cristo del Perdon. Pakaluluan mu kami. Nuestras glorias cantad el rosario. Ing kalimang misteryo king tula, ing pangalilit pangayakit ning Niño Jesus king templo. Ibpa mi, atyu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anting pamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, manibat king kamumulan, ngeni't mangga man king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api na ning infierno. Iuli mo sa pu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. Maligayang San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Santo Cristo del Perdon. Pakaluluan mu kami. Bapu Reyna. Venid, fieles míos, que Dios al sagrario cantad el rosario, las glorias sin par. Cantad Bapu Reyna. Salve Regina Mater, misericordiae vita, dulcedo, spes nostra, salve. Ad te clamamus, ad te suspiramus, gementes et flentes in lacrimarum valle, in lacrimarum, lacrimarum valle. Advocata nostra, in eos tuos misericordes oculos ad nos converte, ad nos converte, ad nos converte. Et Iesum benedictum fructum ventris tui, nobis post hoc exilium ostende. Nobis post hoc exilium ostende, ostende, ostende. O clemens, O clemens, O pia, O clemens, O pia, O dulcis Virgo, Virgo Maria. Virgo Maria. Manalangin tamu. Dios ming malugud, ampat ing bugtung mung Anak, king bie na at kamatayan at pangasubli nang mebie, pepakit na kekami ing ablas ning bie alang angga. Daptan mu sa pu, king pauli ning kasantu-santusan Rosario ning Birhen Maria, Apakirasan ming daptan ing kalamnan da, at layun ming akamtan ing pangaku ra, king uli na namang Jesucristong Ginu mi. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. O Indu ming Birhen, kekeng patulunan, ikang mike tula ampong kapayapan, ing Indu ning Balen kekeng lalawigan, uling kalimbun mu karing sablang dalan, ing baryos at puruk karing kabalenan, agad menatili ing katahimikan. Ing sablang pisamban ampo ring bisitas a kekang delawan, O Birhen a maslag, tinanggang mebalen, pigdala mung lamang, metula lang dakal keka pasalamat, kasalpantayanan, miunlad milanggap, ing pamikalugud agad linaganap. O Virgen de los Remedios, damdam ka king kekeng yaus, iligtas mu ke dikabus king sablang tuksu at marok, ibie mu ing kekang lunus, panalangin mu ke king Dios. O Virgen de los Remedios, damdam ka king kekeng yaus, iligtas mu ke dikabus king sablang tuksu at marok, ibie mu ing kekang lunus, panalangin mu ke king Dios. Mag-orasyon tamu pu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing anghel ning Ginu pepabaluan ne ing Birhen Maria. At kinagli ya lalang ning Banal a Espiritu. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ani ku, alipan ning Ginu. Malyari kabud kanaku anting gingkas mung amanu. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ing Divino Verbo mikatawan yang tau. At mekisaut ya kekatamu. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ipanalangin mu kami, O Santang Indu ning Dios. Ba ming apangaintuliran a bangnan ing pengaku nang Jesucristong Ginu tamu. Manalangin tamu. Tapukanan mu sa pung grasya, Ginu ming Dios, ding kaladua mi a tampat king pamamalita ning anghel. Akilala mi ing pamikatawan nang taung Jesucristong Anak mu. Uli na naman ning pamailasan at kamatayan king krus, Apakiabutan mi naman sana ing ligaya ning pangasubli nang mebie. Alang-alang sa pu iti king Ginu mi muring Jesucristo. Ya nasa. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. King lagyu ning Ibpa, ampon ning Anak, ampon ning Banal a Espiritu. Amen. Mayap a bengi pu karing sabla. Para kaniting banal a misa, yabe tala king kekatamung panalangin ning kapasalamatan ning balayan ning Mayap a Pastul, at ing kapasalamatan da ring hermano at hermana. Mayor and Mrs. Eduardo Dimandatu, Vice Mayor Wilfredo Balingit, Councilor Rong Dungca, Councilor Emily Batak Valerio, Councilor Lucky Ferdinand Labung, Councilor Joel Samia, Councilor Ariel Santa Cruz, Councilor Ener Lampa, Councilor Voltaire San Pedro, Councilor Nilo Caballa, Sangguniang Kabataan President Joe Derek Hizon, Miss Angie Blanco, Miss Gloria Cruz, Mrs. Evelyn Malyari, Mrs. Nympha Puno, Engineer Marcelino Ocampo, Mrs. Irenea Liwanag, Barangay Captain Amalia Pasion, Kagawad Jeremy Kate Canlas, Luigi Gamboa, Laverne Gopez, Barangay Captain Rita Gagi, Almario Gopez, Sunny Lingat, Renato David, Agnes Regala, Trinidad Regala, Delfina Anonuevo, Barangay Captain Laverne Gopez, Erwin Mendoza, Rico Laksamana, Eli Carlos, Ofelia Mutuk, Maricel Baluyut, Monet Mercado, Micael Bautista, Architect Aldrin and Fatima Liangco, Ariel and Lulu Liangco, Arthur Joseph Jr. and Rosario Santos, Jerry and Malu Mercado, Dennis and Bidalinda Calo, Elizabeth Manugue, Teresa Dizon, Monina Perez, Rosario Padiernos, Teresa David, Rosabella Banawa, Honorio Dimabuyu, Frida Gomez, Rosie Butcho, Jess and Agnes Sarmiento, Allen and Jessie Hazel Natividad, Orlando and Mirna Gopez, Vener Pineda, Barangay Captain Arman Nugid, Engineer Elvin Espiritu, Engineer Norman Angeles, Barangay Captain Carlo Del Rosario, Engineer Lordino Soriano, Sel Padilla, Remio Soto, Petronila Garcia, Andrea Makirang, Florante Layug, Juancho and Beth Isip, Honorable Alex Lee, Honorable Marietta Vitug, Janet Sarmiento, Irene Tapnio, Frida Galang, Barangay Captain Ricky Pangilinan, Kagawad Romeo Santos, Barangay Captain Conrado Tiamzon, Edilberto Balingit, Lourdes Patdu, Melquiades Orsua, Jocelyn Canlas, Alma Serrano, Meli Cortez, Amelia Herrera, Catalino Herrera, Fernando Orsua, Barangay Captain Marlon Limpin, Romeo Torres, Dr. and Mrs. Pedro Mercado, Rosalinda Torres, Jennifer Lampa. Yabe tala naman pu ring panalangin para pasalamatan dari Dr. and Mrs. Pedro Mercado, Lerma Dizon, Eli and Lady Lane Carlos, Rick and Lit Laksamana, Sita Celis, Erwin Dizon, Josephine Patdu Villarino, Dolly Canda, Joseph Sarmiento, Rogelio and Angelita Santiago, para king karelang wedding anniversary. Adela Labung, kame da ring karelang familia. Special intention, Isabel Bautista, Augusto Pineda, Encarnacion Bernardo, Jessie Salak, Maria Manalo, Maria Noreen Mendoza, Mr. and Mrs. Rodel Lopez, kambe da ring karelang familia. Para king birthday nang Lourdes Laksamana, 56th birthday, Daven Kate Ocampo, Emil Manalo, safe travel, Jean Sarmiento, Rian Summer, and Otheo Jesen. Para king quick recovery nang Florentino David, Natividad David, Julius Guhol, Rosel Guhol, Jennifer Veneranda and Aldi, Antonio Camarce, Monica Camarce, Esteban Tayag, Riza Gutierrez, Rose Lerment. Para king complete healing nang Aldrey Louis Pineda. Yabe tala naman pu ring kekatamung kapatad a meangu na bie, yuli no sana king maligaya nang kayarian, para king 40 days nang Ricky. At ding kaladua, ding mituki-tuki, Leonor, Noli Senior, Edwin, Pedro, Esther, Jovita, Jovita Rico, Encarnacion, Cornelia, Maria, Raymundo, Luz, Jose, Ines, Ariel, Patrick, Nenita, Martina, Modesto, Diosdado, Roberto Senior, Anastasio, Teresa, Epifania, Ernesto, Vicenta, Liberato, Hospicia, Almaria, Francisco, Alvin, Leoncio, Carmelita, Lilia, Rosario, Ricardo, Irma, Juanita, Segundina, Javier, Nenita, Dante, at ding eganaganang kaladua king purgatorio. Pasibayu pu, mayap a bengi karing sabla, atyu tana king ka-18 Domingo ning karaniwan a panaun. Anti pu, talakad ta pu, ban ikanta taya ing dalit a pamuklat. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing sala ning Banal a Espiritu, manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pakamalan kung kapatad, matula tamung makatipun king dulang ning Ginu ban pagmasusyan iting Banal a Eukaristia, kaniting ka-18 Domingo ning karaniwan a panaun, kabang parangalan ta ne man ing banal a Santo Cristo del Perdon, ing Virgen de los Remedios, at ing maligayang San Jose. Kaniting misa ipanalangin ta la ring kekatamung mayap a pilubluban a hermanidad ding damas at kabalyero na ning Nuan a Virgen de los Remedios. King sana, ing karelang familia ingatan na la at ipaglualu na la king sablang marok, karing sablang e masanting a paintulungan. Ba tangan pu ngening maging karapat-dapat, sisian ta la pa at panyawad ta lang kapatawaran ding sabla tang kasalanan. Itangan pu, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilanman Virgen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Ginung Jesucristo, Anak ning Ibpa, Ginung Dios, talapangabus ning yatu, pakaluluan mu kami, ikang talapamilatan mi king Dios Ibpa. Tanggapan mu ing panalangin mi. Manalangin tamu. O Ginu, birian mu king ing Anak mung bugtung, dalanan ning pamaylasa ampon kamatayan king krus, ban akabus ne ing meto ketawan. Ipanalangin mi, ikaming mekabalu kaniting misteryo keti yatu, pangaintuliran ming grasya ning pamagligtas na king banua. Iti ngan aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo nga Anak mu, a mabibie at magari kambe mu, at ning Banal a Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Exodo. Karin king disyerto, ring memalen ning Israel, pawalangan migreklamu kari Moises at Aaron. Ngara karela, mayap pang gisanan na king pemate ning Ginu karin king Ehipto. Karin makalukluk kami at makapangan karni at aliwa pang pamangan anggang bisa kami. Dapot ikayu dela yu ke keti king libutad na ning disyerto, ban paten yu kami mu king danup. Ngana ning Ginu kang Moises, pauran kung tinape ibat banua para kekayu ngan. Sukat lang lage aldo-aldo ring tau, at tumipun ketang sapat para king balang aldo. King anti kaniting paralan, asubukan ku at akit nung balu rang tukyan ing kanakung panabilin. Dimdam ku ing reklamu da ring Israelita. Sabian mu karela king manikwalang karning apangan da potang sisilim na, at mikatinape anggang bisa la neng abak. Kanita ra akilala king aku ing Ginu, ing Dios da. Inyang sisilim na, linto la ring dakal a pugu, at tikpan de ing kampu, at neng abak ating ambun king makapadurut king kampu. Inyang mewala ing ambun, ating melakuan king babo ning gabun a mapinu at maimpis a balamu duman. Inyang ikit da iti ring Israelita, e ra balung sabian nung nanu ita, at ngara king metung at metung, "Nanu iti?" Nganang mekibat Moises karela, "Iti ya ing pamangan a pigkalub na kekayu ning Ginu." Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat, ing Ginu pigkaluban nong tinape ibat banua. Ing Ginu pigkaluban nong tinape ibat banua. Itang sablang dimdam ta na at abalu a tiru da ring pipumpunan tamu, e tamu sukat lilihim karing kekatamung palipi. Nune sukat tamung ilipat at sabian karing tutuking lahi, ing sikanan ning Ginu at ding makapagmulalang bage a keyang depatan. Ing Ginu pigkaluban nong tinape ibat banua. Ing Ginu minutus ya king biga, at inutus na lang mibuklat ding pasbul ning banua. Pepauran yang mana ban apangan da, at pigkaluban nong tinape ibat banua. Ing Ginu pigkaluban nong tinape ibat banua. Inya ing tau king pamangan ding anghel mengan ya. Labis-labis ing pamangan a binie na karela. Dela na la king banal nang labuad, karing bunduk a keyang simbut. Ing Ginu pigkaluban nong tinape ibat banua. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Efeso. King lagyu ning Ginu, sasabian kung matimid iti. e ino apusan a pamibie-bie ring pagano. Alang ulaga ing karelang isipan. E makanyan ing balu yu tungkul kang Kristo. Nung tune yung pekiramdaman ing tiru ra tungkul keya, at nung mituruanan kayu king katutuan atyu kang Jesus. Lakuan yu na ing milabas yung marok a pamibie-bie. Lakuan yu na ing sadya yung pangatau a mipapahamak uli na ning marawak nang pamitan. Iba yu na la ring pusu yu at kaisipan, at isulud ye ing bayung pangatau a melalang agpang king wangis ning Dios, a mipatutuanan agpang king keyang katuliran at kabanalan. Ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Salamat king Dios. Parangalan taya pu ing mayap a balita. E mu bukud king tinape mabibie ing tau, nune king balang amanung manibatan king asbuk ning Dios. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. Inyang ikit da ring tau king ala yu karin i Jesus niring alagad na, sinake la karing bangka at minta la Capernaum ban panintunan de i Jesus. Inyang ikit da ne i Jesus king kangatba na ning dagat, kitnan de, ngara, "Maestro, kapilan ka pa keti?" Nganang mekibat, "Ing katutuan sasabian ku kekayu, panintunan yu ku e uling ikit yu la ring kanakung mala, nune uling mengan kayu at kinabsi karing tinape. E yu panintunan ing masisirang pamangan, nune panintunan yu ing pamangan a manatili angga king bie alang angga. Ibie na iti kekayu ning Anak ning Tau, uling ya ing dininan nang upaya ning Dios Ibpa." Inya kitnan de, "Nanu ing sukat ming daptan ban arapat mi ing parapat ning Dios?" Nganang mekibat Jesus, "Iti ya ing parapat ning Dios, maniwala kayu king keyang tinubud." Sinabi ra keya, "Nanu ing malang arapat mu ban akit mi at maniwala kami keka? Nanu ing kekang daptan? Mengan lang mana king disyerto ring pipumpunan mi, agpang king kasulatan dininan na lang tinape ibat banua ban apangan da." Nganang mekibat Jesus, Ing katutuan sasabian ku kekayu, aliwa i Moises ing minye kekayu king tinape ibat banua, nune ing Ibpa ku yang babie king tune tinape ibat banua. Uling ing tinape babie na ning Dios, ya itang tinapeng ibat banua at babie yang bie king yatu. Ngara, dinan mu kaming parati, Ginu, kaniting tinape. Nganang Jesus karela, Aku ing tinape ning bie. Ing lumapit kanaku e ya dumanup kapilan man, at ing maniwala kanaku e ya kumau kapilan man. Pakamalan kung kapatad, ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a bengi pu kekayu ngan. Mayap a bengi pu, Among. Kagising ku pu nanding abak, kabang magkape ku keta, den pung kayabe mag-jogging. O, makalawe na ko na naman. Mag-jogging ku pung tutu. Malagad mu pin. Dening kayabe-yabe keni, dintang la pu, at ngarang sinabi, "Among, atyu pala ing Birhen. Magdala ke pung pandesal," ngana, metung la pung kaun at no king karakal ne pu, ampong mapilan a danum. Pinandit, kaybat megamusal, atin na naman daratang, metung pu kareng kaparokya tang maganaka keni king balas, dintang ya ngana, "Among, pengawa ra kong tinape," ngana. Aro, Diyos ko, adwa nong kaun deng tinape kanyan, ne pu. Pinandit, datang no man pu reng in-order ming tinape. Aro, munta ko pu keta king kumbentu, mumuran tinape. Bala pung akit mi, "Magkape ko pa pu, dakal a tinape," ngami. Anya pin pu kaybat na ning misa ngeni, muran mu namang tinape. Bakit? Kasi pu, bawal pa kanu ing pamangan abe-abe. Atyu pa mu i Mayor pu, tadakpan na ku ne pu. Atyu pa mu i Tita Angie, kayabe ne pa mung go, banyang mig-announce la. Aro, Ginu ko, makapadurut ta pung pulis. Nang malyari keng paring mataba, ustu pung merakap ya, masukul ya. Anya pin pu kaybat na nini pagdabutan ta la kanyan deng tinape. Minuran tinape. Oops! Dimdam ta ya naman pu yan nandin keng mumunang pamamasa. Anyang deng Israelita, mig-complain la king Apung Ginu, "Ot dela mu kami kening disyertu, keni mangaranup-danup kami. Mapakarin king Ehipto, agyang pa sanang ipus kami, e ke daranup anti kaniti." Anya naman ing Yahweh, migsalita ya kang Moises at sinabi na, "Pauran kung tinape, pauran kung karni ustung sisilim," ngana, at deni ngan pu mipaltutu. Kaluguran kung kapatad, oyni ing ausan dang mana, oyni ing tinape babie na ning Dios king tau. Pero balu ye pu ing mana, e ya mu pu kabud tinape mumuran. Nune ngana pin ketang mumunang pamamasa, kabang aldo, ngana, muran tinape. Pero ustung megumpisa nang sisilim i islag neng maslag a maslag ing aldo, malaso iti. Anya pin dapat mayagap ka. Dapat abak pang maranun kaslag ning aldo, magumpisa na kang manipun karening tinape mumuran ibat banua. O ita ing mumuna nang tuturo, maging maagap ka kaniti. Pero baluan yu pu, agyang pa sanang kartun-kartun lang tinape ring ikwa mu, agyang drum-drum lang tinape ring ikwa mu, ing mana pu, e pwedeng mikabukasan. Ustung mikabukasan ne, sira ne ing tinape. Nanu ing tuturu na naman niti? Balamu mu ing sasabian na, mengaring tiru nang panalangin ning Ginung Jesus, "Dinan mu kami king pamangan mi king aldo-aldo." Ita mung para ketang aldo nga ita, e me anyaran ing pamangan mu para bukas, para keng next week, next month, o next year. Nune, ita mung kakanan mi king aldo-aldo. Ing tuturu na nini keka, kuma ka mu ketang kailangan mu ketang aldo nga ita. Ngeni nung sinobra la, that is the time to share. Kasi atin tang kayabe a e menikwa king mana, ninu ren? Deng masakit, e la milage. Deng paralitiku, e la milage. Reng pakakalulu, deng ketongin a marayu, e pwedeng lage kayabe ra reng dakal. Then, deta sinobra ila ring ipagkalub mu, idake mu karening mas mangailangan. Ating katataulian pu tungkul keng mana, malyari kang kuma magumpisa ketang mumunang aldo, angga ketang kanam a aldo. Itang kanam a aldo kingwa mu, malyari me pang kanan ketang kabukasan, uling ya pin ita ing kapitu, ausan tamung Sabbath. E no malyaring magpakapagal kumang tinape. Kaluguran kung kapatad, oining sasabian na ning Ginu naman king ebanghelyo, there is more than the manna here. At ninu ita? Ing Ginung Jesus mismu. Anyang sabian na king ebanghelyo, "Aku ing tinape ning bie. Ing ninumang mangan kanaku e ne dumanup pasibayu. Ninumang minum kanaku e ne kumau pasibayu." Balikan taya pu ing keyang meging kasuyuan kekatamu. Remember that the very first miracle of Jesus was happened in Cana, e wari, ing kasalan king Cana, Galilea. At ing sablang a ita merapat, uli na ning mal a indu, ing Virgen de los Remedios. Atin pung problema, king kasalan, kegisanan alak, e wari, keng panglagyu na, Virgen de los Remedios. Magremedyu ya, gawa yang paralan. Anya naman lepitan na ing kayang anak, megisan na ing alak, ngana kaya. At nang pekibat na, "Babae, e pa dintang ing oras ku." Mekiramdam ya. Pero balu na, e ne atiis ning keyang anak. Gewa at gewa na pa murin ing mala. Maagap ya ing Birhen Maria. Nung makananung king mana, dapat mayagap ka, maranun pa mu, kumana ka. I Maria, e pa man megisan ing alak, lepitan na ne ing anak na. Makanyan ya kaagap, kagigisanan na lang alak. E pa man megisan, kagigisanan la pa mu. Pero she was very sensitive ketang pamangailangan da ketang tau karin. At lepitan ne ing anak na. Ing sinabi na, "E pa dintang ing oras ku." Mekiramdam ya king amanu na ning Dios, king amanu na ning anak na. Pero balu na maganap ing milagru. At meganap pin ing milagru. Ing alak, yang pekamanyaman a alak. Ing danum a kebit da kareng tapayan, from a very simple, ordinary, colorless water became the most delicious wine, ing pekamanyaman a alak. Uling oyan ing Ginu, oyan ing kekatamung tinape ning bie. Ya ing magkalub kaniti. Anya pin pu, she is the perfect model of discipleship. Yang kekatang pialimbawanan, yang kekatamung modelu. Kalupa na ning pamananggap king mana, maging maagap ka, maging mapamakiramdam ka king amanu na ning Dios, at maging mapamintu ka kaya. Anya ngana karetang mag-serve, daptan yu nanumang pagawa na kekayu. At ya naman ing meging bie na, pane nang daraptan nanuman ing pagawa na ning Dios kaya. Anya pin perfect disciple ya a pialimbawanan tamu. Kaluguran kung kapatad, ining ebanghelyo ngeni, actually, katayid ne nitang ebanghelyo nyang milabasan a Domingo. Nanu pu kasing milyari nyang milabasan Domingo? Pinanu ta nyang milabasan Domingo? Multiplication of bread po. Magsalita yata ing kanaku sese. Nanu ita? E wari pu, limang tinape, aduang asan, pepakan no reng 5,000 katau, ne po, the multiplication of the bread. At ngeni, tukyan-tukyan de dening tau. Bakit? Tutukyan de uli na ning amanu na, tutukyan de uli na ning maniwala la keya na ya ing Kristo, ya ing Mesiyas. Bakit tutuki-tuki la keya? Kasi kinabsi la e. E wari, makanyan mu naman. Potang kakabsi ka, e ka makoken. Mikarakal ke pu pusa keni king kumbentu. Ngana pu ning metung a kaparokya tamu, "Among, e la makoken den." "Bakit?" ngaku. "Kasi kakabsi la ken," ngana. Nung makananu yang mabsing-mabsing paring mataba, makanyan la namang mabsi mung mabsi reng pusa, e ne la kanu makoken. Makanyan la naman kanu. Balamu mu wari dening alagad a tuki-tuki keya. Nya pansinan yu pu ing pari, pane yang dakal a kayabe, ne? Bakit? Kasi tuki kang pari, pane kang mabsi. Mabisa ya saguli, manganak kang babi, ngana. Pane ya pung makanyan yan. Balamu anti ya kanini ing Ginu, pitukyan-tukyan de uling kinabsi la kareng tinape a binye na karela. Pero ngana, migit pa kanyan. Migit ya pa kanyan ing tutukyan yu, yapin ing pamanupad king kaburian na ning Dios. Manyaman pu ing mamangan dakal, lalu na nung libre, o teka munta keng kasalan. Anggang bisa kang mamangan, mamangan ka, le. Punta ka kareng mete, diang e ra ka mang kilala, atin kang butul pakwan, atin kang candy, atin kang kape, ne pu. Munta ka ren, manyaman mung manyaman. Pero e ka mu makukuntentu karen, o potang ala nang mete, o potang ala nang kasal, ne pu. Alimbawa, atin menuki keka, ilibre ra ka, ngana, dara ra ka keni king smorgasbord, eat all you can, ngana. Pakabsian na ka. Pero e ka manatili king Yaki Mix. E ka naman manatili keni king nanu ya pu itang metung pa keni, tabe hodai, e makasaralangan pu ngeni ren. E ka manatili karin. Bakit? O meko na itang maglibre e. Makananu ka pang mangan? Ala na, nung e na ka gumastus. E ka manatili ketang pamangan. Manatili ka ketang papakan. E ka manatili ketang libre, manatili ka ketang maglibre. At yapin yan ing Ginung Jesus. Kaluguran kung kapatad, nung manatili kayu kanaku, ngana, e kayu dumanup kapilanman, e na kayu kumau kapilanman. At ngana rening alagad, dening tuki-tuki kaya, dinan mu kaming parati, Ginu, kaniting tinape. Ing sasabian na ning Ginu, nung manatili kayung tutupad at makiramdam king amanu ning Dios, at tutuparan yu iti, parati kayung mabsi. Uling ing tinape, ana, keti king yatu, pati na ing tinape pengan da ding pipumpunan yu, dumanup kayung pasibayu. King kapamilatan na ning tune tinape ning bie, ing Ginung Jesus mismu, karin tamu tune kumabsi. Mabsing mabsi, pero ing hamun potang mabsi na ka, magpakabsi ka karing aliwa. Amen. Talakad ta pu, ipasyag taya ing kekatang kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, a Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santos, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Kaniting makatakut at makaligalig a panaun ning mikakalat a salut pesti ning COVID-19, lalu na ining Delta variant, king mabilug a yatu, manalangin tamu king Apung Ginu, ing kawangis ning gaindung manuk, isalikut na katamu karing bagwis na, at balatbatan na la at itabi ring papanasakit kekatamu, at e tamu no manubalang. Karing balang panalangin ing pakibat tamu, Ginu, iligtas mu kami kaniting sakit at pesti. Ginu, Iligtas mu kami kaniting sakit at pesti. Mikabus tamu sana kaniting COVID-19, ipahayag at tuparan ing mayap a balita ning lugud king kapamilatan ning pamanyaup karing masakit, karing mewala kabiayan at kapanintunan, king kapamilatan ning pamipakamal at pamanlalawe utang a lub karing atyu king mumunang linya ning pamaglingap, ding doktor, nurses at aliwa pang medical staff. Manalangin tamu king Ginu. Ginu, iligtas mu kami kaniting sakit at pesti. Ding pamuntuk ning gobyerno at ding gagawang batas, ibie ra sana ing kailangan a saup king pamangan at kailangan a kabiayan at saup medikal karing masakit, karing lilingap kareti, at karing pakakalulu at mangailangan a pepasari niting sakit at pesti. Manalangin tamu king Ginu. Ginu, iligtas mu kami kaniting sakit at pesti. Ding kapatad tamung miyawa king COVID-19, panandaman da sana ing lingap ampon lugud ding karelang familia at komunidad, at malalagwa na la sanang kumayap. Manalangin tamu king Ginu. Ginu, iligtas mu kami kaniting sakit at pesti. Ding kapatad tamu mewalang kalma pauli niting COVID-19 at meangu na bie, makapakirake na la sana king kapayapan nang Kristong malugud, king kapamilatan ding panalangin ning Virgen de los Remedios. Manalangin tamu king Ginu. Ginu, iligtas mu kami kaniting sakit at pesti. Lubus mayupaya at mapamakalulung Dios, ika ing Dios a talapanulu. Balikdan mu kami karing mata mung mapamakalulu, ikaming anak mu mitatakutan at maliligalig pauli niting sakit, salut at pesti. Pakayanan mu ing mabayat a pupusanan mi ngeni, at patatagan mu ing kasalpantayanan mi ban pane kaming manalig alang duda at kapasubalian king makaibpa mung kalingapan. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban deting kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. Manalangin tamu. O Ginu, iti sanang pamagdaun mi king altar ning krus a milalako king kalapastanganan ning mabilug a yatu, linisan na kami sana ibat karing sabla ming kasalanan. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Yatna yu reng pusu yu. Makayatna no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid, sukat ampon makakabus ing purian ampon pasalamatan da ka kapilan man ampon nukarin man, O Ibpa, Dios a malugud ampon maganaka. Ampat pekiabutan mu ing kaligtasan ning meto ketawan king dutung ning krus, ban keta nung nukarin ibat ing kamatayan, karin mu naman misubli ing bie. At ban keta itang migtagumpe king dutung, madaig ya naman king dutung king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Kapamilatan mu na murin, Kristo, ding kekaldan ding anghel at upaya ning banua, pupurian da't sasamban ing kamalan ning kekang ligaya. Pagparalampu mi keka ing bustan mung milauk la ri king karela ding siwala mi, ngeni king kapakumbaban pupurian da ka, at ngami ngan kakanta. Osana, Osana, king kataas-taasan. Osana, Osana, king kataas-taasan. Tune ka pin banal, O Ginu, sibul na ka ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mo sa reting ain king ambun ning Espiritu mu, ban para kekami maging katawan at daya na la ning Ginu ming Jesucristo. Inyang mipagtaksilan ya't manyaman king lub nang tinggap ing pamaylasa, kinua ne ing tinape, at kabang pasalamatan na ka, pirasu ne, at binie ne karing keyang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti, ikongan, at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat dang minapun, kinua ne ing kalis, at kabang pasalamatan na kang pasibayu, binie ne karing keyang alagad, ngana: Kuanan ye iti, ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ning bayu't alang anggang tipan a mibubu para kekayu at para karing dakal para king kapatawaran ding kasalanan. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. Inia ngening gaganakan mi ing kamatayan at pangasubli nang mie, daraun mi ya keka, o Ginu, ing tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun da kang pasalamatan, uling tinuring mu kaming karapat-dapat talakad arapan mu at sumuyu keka. At mapakumbaba ming pagamuan mu, king ikami ngang makirake king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, o Ginu, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban iganap me king lugud, muna kambe ning kekaming Papa i Francisco, Florentino ing kekeng Arsobispo, Paciano ing Obispo Emerito, ding sablang pari at diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming metudtud na kambe ning kapanayan king pangasubling mie, at ding sablang meangu na bie a menalig king kekang pakalulu. Tanggapan mu sana king maslag mung arapan. Pagamuan mu mi, pakaluluan mu ke ngan. Gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing mal nang esposo, ring nuan a apostoles at ding sablang santos a mematula keka king kekaban ning panaun. Layun purian da ka at paligayan king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan at kambe na at keya, o Dios, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, keka ing sablang dangalan at ligaya, mangga man king alang angga. King mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, maus ta pu king panalangin a tiru na ning Ginu. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king saup ning kekang pakalulu, parati kaming manatiling ligtas king kasalanan at mipamingwa king sablang kaligaligan. Kabang panenayan mi ing nuan a paninasan at panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostoles, at ngeni sasabian mu kekami, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, a dagpang king kekang kaburian, mayapan mu ing mikakapayapan at pamisanmetung ya, ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit ta pu ing mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekongan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan at daya nang Kristo, ingatan na kata sana, angga king bie alang angga. Amen. Ing katawan nang Kristo. Amen. Kekayu pung kapatad ming atyu king karelang pibale-bale na e mekatanggap king banal a komunyon, abayan yu ku pung manalangin king dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ngening penandit e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka, balamu mo wari atyu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Siklaud ta pu. Oratio Imperata. O mapamakalulu ampon mapagmalasakit a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19 a migdalang dakal a kasakitan kekami at mekamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka ing balikdan mu kaming mitmung lugud, at yatyat me kekami ing makaulu mung gamat. Ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan. Pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi, at palasukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi at antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Ipanalangin mi la ring pekapun ming pambansa at lokal, ban mamili at sali la mu karetang bakunang tutung makaligtas kaniting sakit, at ing gawan da iti e makasalikut, at bukud mung para king kapakanan ding memalen. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring doktor, nurses, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit kambe ning belwan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan. Pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra king pamaglingap karing masakit. E mu la paburen miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang miyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kareting masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-abe para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sana pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabyus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis. Layun tayran na kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, o kabanal-banalan Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kagulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib. O maligaya at kanuanan a Birhen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Panalangin kang San Jose, itamung ampu. Bapu, talalingap ning Talapagligtas, esposo ning Nuan a Birhen Maria, keka ing Dios penibala ne ing Anak nang bugtung, keka i Maria binili na ing kapanaligan na. Kambe mu i Kristo, mikatawan yang tau. Nuan a Jose, kekami mu naman ipakit mu ing metung kang ibpa, at tayran mu kami king daklat ning bie, at ipanlualu mu kami karing sablang marok. Amen. Manalangin tamu. O Ginu ming Dios, Ginu ming Jesucristo, ngening mesese kami king banal a bangketi, idala mu la sana ring magligtas king kapamilatan ning dutung ning mabiebie mung krus, king pamagkamit king ligaya ning pangasubling mebie, a mabibie ampon magari, mangga man king alang angga. Amen. Pasalamat tamu pu karing kekatamung mayap a pilubluban a meging hermanidad para kaniting kekatamung kapagmasusyan, ding damas, ampo reng kabalyero na ning Birhen de los Remedios at ning Santo Cristo del Perdon. Palakpakan tala pu. Deta pung kekatamung lamak, detang kekatamung dinaun a limus, ila pu ring magamit para king 65th coronation na ning kekatamung Nuan a Birhen, uling makakayabe tamu pu king vikariato na ning Virgen de los Remedios, maganap pu kening siping tang parokya king Calulut, keng pung September 8. Nya pu, kekayu ngan pu, pasibayu, dakal a dakal a salamat. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iduku yu ring buntuk yu para king masusing bendisyon. Ing Ibpa ring pakalulu king kapamilatan ning lugud a pakamal king ima ning anak na, bendisyunan na kayu king kabulasan, king kaisipan ampon katawan. Amen. Jesucristo, ing nuan a bunga ning sepupunan nang Maria, igani na kayu karing birtud at gawa na kayung lalung kalugud-lugud keya. Amen. Ing Banal a Espiritu at king upaya na, lilungan ning Nuan a Birhen, pagkalaman na kayung tula ampon kapayapan, ban makapibie-bie kayu antimong metung mu king kaisipan ampon pusu, king familia ning banal a kapulungan. Amen. Bendisyunan na kayu sa ning mayupayang Dios, kambe ring kekong familia, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing misa midaun ne, ume tana king kapayapan. Salamat king Dios. Mayap a bengi pu kekongan. Abe-abe tayang ikanta ing himno opisyal. O Indu ming Birhen, kekeng patulunan, ikang minie tula ampon kapayapan, king Indu ming balen kekeng lalawigan, uling kalimbun mu karing sablang dalan, ding baryos at puru karing kabalenan, agad menatili ing katahimikan. Ding sablang pisamban ampon ding bisitas a kekang delawan, o Birhen a maslag, ding anggang memalen, ding dala mong lamak, metula lang dakal keka pasalamat, kasalpantayanan, miunlad, milablab, ing pamikalugud, agad milaganap. O Virgen de los Remedios, damdam ka king kekeng yaus, iligtas mu keti kabus, king sablang tuksu at marok, ibie mu ing kekang lunus, panalangin mu ke king Dios. O Virgen de los Remedios, damdam ka king kekeng yaus, iligtas mu keti kabus, king sablang tuksu at marok, ibie mu ing kekang lunus, panalangin mu ke king Dios. Viva Santo Cristo del Perdon! Viva! Viva Virgen de los Remedios! Viva! Viva San Jose! Viva! Mayap a bengi pu, dakal a salamat kekayu ngan.